en alarme sur déménagement local au 122, le manche dans le vent. Notre info Novembre Zulu, décollage 12. En rotation. Info Novembre Zulu, 500 pieds sol, je quitte le circuit par virage à droite. Vérifiez. Avord de Fox Bravo Papa Novembre, bonjour. Les zones d'Avord, LFR20, PMA 1 et 2, CTA ne sont pas actives. Le transit est libre, à l'exception de la Papa 40, d'un rayon de 3 nautiques centré sur le terrain d'Avord. Active du. C'est une info, Fox Golf Mike Papa Bravo, bonjour. Fox Golf Mike Papa Bravo. Fox Golf Mike Papa Bravo, SS 182 avec 4 personnes à bord, au départ de Toussu, je viens de passer Hollande et je vais monter dès que je peux vers 4500 pieds pour une destination de Quiberon. Reçu Papa Bravo, affiché, vous mettez 7000 ou vous me rappelez en cas de besoin. Fox Papa Bravo, transpondeur 7000, je vous rappelle en cas de besoin. Je vous appellerai dès que je commencerai à monter. Paris Info Novembre Zulu, bonjour. Au Golf, vous êtes un peu trop haut, il faut descendre à 2500 pieds, QNH 1022. Paris Info pour le Tango 2, pas fin de parachutage, je redescends sur Bourges. Reçu Tango 2. Fox Alpha India. C'est pour l'Alpha India? Oui, Alpha India, donc en fait non, puisque le parachutage vient de se terminer, c'était pour l'info de parachutage, il n'y a pas de problème. Merci beaucoup. Paris Info Novembre Zulu, bonjour. Fox Alpha India, en fait, vous allez pouvoir contacter Limoges 12405, au revoir. Qui demande le 45? Paris Info Novembre Zulu, bonjour. Bon, dis-moi, quelle est votre position? Ah mais putain, c'est pas vrai ça. La convenance, Novembre Lima. Paris 7 de X Charlie, bonjour. C'est Charlie, vous étiez avec moi apparemment? Oui, alors pour info, on est à rejoindre la Loire, on est à la hauteur de Cléry. On reste avec vous ou pas? Vous descendez plus au sud ou pas? Un petit peu, on va descendre jusqu'à Chenonceau, donc au sud d'Amboise. Ville de Charlie Victor, Paris. Et X Charlie, vous restez avec moi pour le moment. X Charlie, je reste avec vous, merci.
Paris de novembre 180, Charlie Victor. Charlie Victor. Et c'est pour quitter la fréquence, monsieur, on arrive sur Bernay. Charlie Victor, au revoir. Monsieur, au revoir. Paris Info, Fox Zulu, Romeo Charlie request. Romeo Zulu, go ahead. Are the CTR and TMA still active? Romeo Zulu, confirms the area is free. Is Shell CTR and TMA active? I would like to set up the corona. It's Romeo Charlie calling. Romeo Charlie Cray is not active. You must avoid Paris area and descend soon below 2,500 feet. We are maintaining 2004 for the time being, Romeo Charlie. Okay. Fox Lima India. Frontier Victor Charlie, bonjour. Fox Lima India. Lima India. Lima India, donc vous aurez du parachutage à Lan. Et je passe à l'est de Lan, bien à l'est. Paris Info de novembre Zulu, bonjour. Fox Bravo Golf. Bravo Golf, vous passez avec Sanafo 118.05. Paris Info de Fox Golf Frontier Victor Charlie, bonjour. Fox Golf Oscar Victor Charlie, bonjour. Fox Golf Frontier Victor Charlie, un Cher 200 en provenance de Saint-Cyr, destination Moret-sur-Loing, actuellement 1800 pieds QNH. Victor Charlie reçu, vous pouvez afficher 70.05. 70-05 Fox Victor Charlie. India Alpha Lima Alpha Kilo. Go ahead, from Alpha Kilo. Alpha Kilo, Squawk 7000, contact Deauville information 120.35. We Squawk 7000 and we contact the information 120.35. Thank you very much. Bye, India for Alpha Kilo. India Mike, India Bravo Charlie. India Bravo Charlie, the Golf. Bravo Charlie, Squawk 7000, contact Nantes information, sorry, Deauville information 120.35, 120.35. 120.35. Good day, Bravo Charlie. Fox Victor Charlie. Fox Victor Charlie. Victor Charlie, vous êtes identifié radar, donc vous évitez bien sûr l'Atlas de Paris. Fox Victor Charlie, affirme. Info du Fox Golf Golf chez Victor, bonjour. 3 heures. Info du Fox Golf Golf Juliette Victor, bonjour. Juliette Victor, bonjour. Golf Golf Juliette Victor, un DR400 avec 2 personnes à bord en provenance de Logne à destination du Touquet. On est actuellement, on commence notre transit via Creil, on est vertical Sierra Echo à 1400 pieds QNH. Monsieur Juliette Victor, affiché 70.06. 1006 au transpondeur, Fox Juliette Victor. Paris de Fox Golf Zulu, Makima, bonjour. Fox X-Ray Charlie. Fox X-Ray Charlie. Vous êtes bien près de la centrale de Saint-Laurent? Affirme, on va la contourner par le sud. Reçu. Par le sud là, parce que vous êtes au nord, donc on va prendre un cap est, un cap bien sud là. On prend un cap bien sud, oui, on se dirige vers Chambon. Paris Info de novembre Zulu, bonjour. Putain, c'est dingue, ça me reçoit pas. Novembre Zulu, bonjour. Foxtrot de Golf novembre Zulu, un DR400 décollé de Nevers pour un vol local. Actuellement 2000 pieds, souhaitons évoluer à 2000 pieds. Une personne à bord et transpondeur 7000. Novembre Zulu, j'ai pas tout compris, vous répétez? Un DR400 décollé de Nevers pour un vol local. Actuellement 2000 pieds, souhaitons évoluer à 2000 pieds. Une personne à bord et transpondeur 7000. L'indicatif complet c'est Fox. Fox Golf novembre Zulu. Pour novembre Zulu, donc affiché 70.07. 70 07 au transpondeur novembre Zulu.
Fox Unit 4 Fox, vous avez été coupé, vous étiez en même temps qu'un autre appareil, je vous écoute. La provenance. Donc vous maintenez 7000 ou vous me contactez en cas de besoin? Paris de Fox Golf Zulu, Mike Lima, bonjour. Fox Juliette Victor, vous êtes identifié alors? C'est noté, faut que j'ai dit. Charlie Mike, bonjour. L'indication complète est Fox Papa. C'est Charlie Mike, donc vous maintenez 7000 au transpondeur et vous me contactez en cas de besoin. De Victor Fox, on arrive en sortie de zone pour passer avec le SIV de Clermont. Victor Fox avec Clermont, transpondeur 7000, au revoir. Transpondeur 7000, merci, bonne journée. Bonne journée. Bravo, j'ai plutôt ma montée vers 4500 pieds. Reçu, Papa Bravo. Paris Info, Fox Victor. Oui, Victor. Pour quitter, passer avec Deauville. On est Victor avec Deauville, au revoir. C'est Fox Victor. Paris Info de Fox Bravo Golf, pour quitter, je vais prendre contact avec la TMA de Saint-Sion. Reçu, Bravo Golf, donc avec Saint-Sion, 123 au revoir. Bravo Golf. C'est pas 123 400? Ça, mais en fait, Saint-Sion n'est plus... Ah si, Saint-Sion est actif, donc avec Saint-Sion 123 4. 1, 2, 3, 4. Merci, au revoir. Et info de Fox Kilo Express, pour quitter la fréquence et passer avec l'île info. Kilo X-Ray reçu avec les infos, au revoir. Paris info de Fox Mike Lima, bonjour. Fox Mike Lima, bonjour. Oui, monsieur, Cyrus SR20, Fox Golf Zulu, Mike Lima, de Megève à Lima, Fox Oscar Sierra, Saint-Valery-en-Caux. On est au niveau 85, on arrive sur Clapsy, transpondeur 7000. C'est Mike Lima, affiché 70 17. 70 17, Mike Lima. Paris Info de Fox Bravo Golf, est-ce que vous pouvez, je suis de retour, est-ce que vous pouvez me donner la fréquence que vous m'avez donnée pour Saint-Sion qui répond pas a priori? Donc c'est possible que Saint-Sion ne soit pas dans les actifs, donc vous contactez directement Clermont Info sur la fréquence 120 675. 120 675, merci, au revoir. Au revoir. Fox Papa. La fréquence est 200, faut quitter le site de Ville. Merci. Fox Papa. J'écoute. Fox Papa, vous pouvez contacter l'île info 127, au revoir. Paris Information, bonjour, Oscar Romeo Tango Oscar. Tango Oscar, bonjour. Alors Tango Oscar, Grumman AA5, VFR avec plan de vol de Namur à Auxerre. Nous traversons la frontière dans 5 minutes. Reçu Tango Oscar, affiché 70 01. 70 01 au transpondeur. Fox Novembre Zulu, vous êtes identifié alors. Reçu Novembre Zulu. Novembre Zulu, donc il y a du parachutage sur Nevers. J'en viens, j'ai vu, ouais, merci. Ici chez Charlie, on estime le Vernet à 57 et on quitte la fréquence. Qui est de la fréquence à Bernay? Charlie, merci, au revoir. Juliette Charlie, reçu, vous quittez la fréquence.
revoir. Que peut faire un autre entraînement. Oscar, Tango, Oscar, vous êtes identifié alors. Oscar, Tango, Oscar, nous sommes affichés, merci. Fox, Juliette Victor. Fox, Golf, Juliette Victor. Juliette Victor. Victor avec Beauvais 119.9, au revoir. Quand on est Beauvais, faut passer avec l'île info, faut que je laisse ça, au revoir. Donc vous passerez avec les infos 134.82, au revoir. Non, faut que je laisse ça. Paris Info, Novembre Zulu, en ville de je quitte la fréquence, au revoir. Donc Zulu, vous quittez la fréquence, bonne journée, au revoir. Fox, Mike Lima. Mike Lima 5. Mike Lima, vous pouvez passer avec... Fox, Rome, Delta. On arrive en début de vente arrière pour la 12 en main gauche. Info, Novembre Zulu, à 5 minutes du terrain, je me reporte en début de vente arrière 12. C'est pas comme dit devant le autonome du terrain pour la 28 à son rayon. On est en base pour la 12 main gauche. Verdu Fox Romeo Delta, on arrive en finale sur la 12. Du 90 kg, donc en face main droite, 12 visuels sur le... Fox Romeo Delta, on est en cours sur la 12. Info, Novembre Zulu, début de vente arrière 12 main gauche. Et finale numéro 2, 90 kg.
Nevers, information de Star Sara, toutes les vols sont posées. Nevers, fonction, vous êtes en deux parking en Québec. Zulu, la tout est dégagé.